Silwane lokwathi kongulokuvukulenga unathane nanamanti, unathane nanamanti nawa navele lo tshwala bungayekelwa ngani, uNkulunkulu wami yesilwane, ngobe awuqali phela wena lokuthi libhabhalazi likwende nje, awuqali. Ubuya kulenye ilanga ulimelele, uhubuke emadolweni, ngalelinye ilanga nguwe sowuthi thunzele umantu ubumdala esilwane. Lokho kuwe akukuthinthi nje, uve buhlungu, sowuke uthi isolo ngento ukuthi angihlukane nanayinto naye lengenta simanga naye, ngoba niyalwa lesilwane letshwaleni. Yebo, kasesithane kabi ngalelo langa lelo, ubuya la ekhaya unuka tshwala, usephu ulala nangecathulo, tingubo takho uvuke tinemhlaba. Lokho esilwane wena buntu buthini kuwe? Akwendekini kukushaqise nje? Man, ibhobhalazi siyiqala ngami nje lamhlabeni, siyaqala wena kuva ukuthi kunebhabhalazi, kunebulopete ibhabhalazi, siqala ngami lokho. Silwane, akuqali ngawe. Awukuboni yini ukuthi kuyakuhlukubeda? Ngihlolele ibhabhalazi, sengimi nje, sengimi nje, ngathi ifike nami bhabhalazi, sengimi nje. Ayifiki silwane, ayifiki. Mina ngibuta kuwe ukuthi buntu bakho buthini, buthi wena. Hawu, angihlolela bhabhalazi. Sekutheni isilwane lokungakuthinti uhlukane nanayinto nayi? Wena suyawubala ukhonkhola le lento impilo yakho yonke, ngoba kubuhlungu lento. Uyathi ukuthi noma ungathini uthini. Lesilwane mani, awuchazele mina la ngalesikhathi usowuvuka utithunzele, lihlazo kuwe, lithini isilwane? Ngiyakubona lokutithunzela. Akubuhlungu kuwe yini lo? Kubuhlungu. Awuyekele ngani pho? Lo buhlungu lobu abulinganiswa nalobunanzi lobu letshwaleni.